Ang DCGB, aktibong miyembro po kan kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas so KBP. Tamang oras, alas 12 eksakto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maray na pagka udto mga tugang inina po ang kataripunan kan mga darakulang bareta ang unya na pagkaaldaw. Aldaw nin Lunes, petsa 20 na po kan Hulyo 2026. Kami po ang sa indong magiging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Angel Mustaza. Sa headlines kan mga bareta, enot headlines kan mga bareta sa lado lokal. Nasa sanggatos na persona nagrally sa Kapitolyo Provincial kasubagong agap dahil sa paglangkaw kan presyo nin baybay asin pagkawara nin trabaho kan mga quarry workers sa pinagkurahawa. Divine Word College of Legazpi nakaresibi nin bomb threat mga estudyante magurang asin personahes pinag-abisuhan na maging kalmado asin maikmat. Mga personahes kan ospital na nasa lindong kan gobyerno probensyal posibleng mahampang sa penalidad kung mapatunayang pinagpapabayad ang mga pasyenteng PhilHealth holders. Bishop Joel Bailo nagpagirumdum nin pag-andam asin pagsarig sa Diyos sa tao kan mga naeksperyensyahang kalamidad. Headlines kan mga bareta sa lado nasyonal. Malacanang pinahimutikan ang aligasyon ni Senador Alan Peter Cayetano na inaprubaran ni PBBM ang 10,000 pesos na ayuda. Dating House Speaker asin later Representative Martin Romualdez handang hampangon ang kasong plunder kan Ombudsman. PNP Chief General Melencio Nartates Jr. ipinag-ordena na sa PNP ACG na magtabang sa investigasyon pagkan pagkagada ng sarong babayeng political vlogger sa Caloocan City. Senator Panfilo Lacson lalabanan ang pag-atake ni Cayetano sa iyang integridad. Sa lado ni Ibang Nasyon, Jordan, pinahimutikan na ipinasarado ang aeropuerto asin pantalan sa Acaba. Sa lado kan Karawato Sports, Macau pinamarangkal kan TNT Tropang 5G sa nagpapadagos na PBA 2026 50 Governors Cup na ginibo sa Smart Araneta Coliseum. Sa detalles kan mga bareta, ang detalles kan mga bareta sa lado lokal. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Poko mas o menos, ang gatos na personang nakataklob ang mga pandok ang nagrally sa palibot kan Kapitolyo kasubagong aga asin pinagkukurahaw ang presyo kan baybay asin pagkawara nin trabaho kan pigtutubudan na mga display sa quarry workers sa probinsya nin Albay. Sa nakuwang informasyon, naobserbaran na pigkurahaw kan mga ini ang pangalan ni Albay Governor Noel Rosal asin Provincial Administrator Raul Rosal na namamayo kan Provincial Quarry Task Force mantang naglilibot sa Peñaranda Park. May mga darakulang placard na nagsasabing, Governor, sabi mo mahal mo ang Albay pero iba ang nagmahal, baybay ang nagmahal sa Albay. Asin an binoto mi ika gov, ikapalan an magadan kan trabaho mi. Mientras sa pakikipaghuron kan DCGB sa saro sa mga kaibahan sa nagrally, dahil ini nagtaonin payag kung si Isay Sinda, anong organisasyon an pinagre-representar, asin pinag-umunambitan na siya an naagdaman sana kan sa iyang kamidbid.
Nakikipag-coordinar na ang Divine Word College of Legazpi o DWCL sa pulisya as in iba pang mga autoridad. May koneksyon sa nagluwas sa social media na impormasyonin sa rong bomb threat sa institusyon. Sa ipinaluwas na pahayag kan manihamiento kan DWCL, da ipa napapatunayan ang pagiging totoo as in kredibilidad kan nasabing social media post. Alagad tulos indang nagpautob nin mahigpit na security measures bilang pag-iingat sa kaligtasan kan mga estudyante para tukdo personahes as in iba pang stakeholders. Sa presente man na pinagigibo ang haram na investigasyon, threat assessment as in pagpapautob kan mga kinakaipuhanan na security protocol. Pinag-engganyaran man kan DWCL ang publiko na mantinidong maging kalmado as in maikmat, as in tulos na i-report ang anuman na kahinahinalang persona, bagay o aktibidad sa security office o mga autoridad. Dagdag paninda na ibitaran man ang paghiras kan mga bako beripikadong impormasyon na po pwedeng magdara nin takot as in kareribukan. Mahahampang sa magkakanigong penalidad an arinman na provincial hospital sa probinsya ni Albay an masingil nin bayad sa mga PhilHealth holder na mga pasyente. Iniyan ipinaghiras ni Albay Governor Noel Rosal sa entrevista kan DCGB News sa pagsasabing mapaluwas siya nin executive order tanganing magserbing giya asin patanid sa mga ospital sa probinsya na pigigibong negosyo ang dapat na libreng serbisyo. Dagdag pa kan gobernador na nag-ugat ini sa reklamo kan mga pasyente na PhilHealth holders alagad pinagpapabayad pa kan serbisyo kan ospital o kung minsan pinagpapabakal pa o pigpapabakal pa nin bulong sa luwas. Anuman ang nagadang-adang nakadipisilan darakan bagyo, kan bulkan, linog, init kan panahon o ano pang dakulang mga kalamidad magtiwala sa Dios. Inan pinagtawan doon ni Bishop Joel Bailon kan Diocese of Legazpi sa tao kan sarabay-sabay na namamatean ng mga kalamidad asin kadipisilan sa presente. Sa entrevista kan DCGB News, sinabi ni Bishop Bailon na may papel ang mga tao na makakatabang na makabawas sa epekto kan mga pagbabago sa kinaban. Sinabi niyang saro na digdi ang pagbawas sa pagtapok nin basura sa kadagatan, pagputol nin mga kahoy na nakakadagdag sa init kan panahon asin iba pa. Sinabi man niya na ang presenteng pag-alboroto kan bulkan o an parte na kan buhay kan mga tawo alagad kay puha na mag-andam asin magsarig sa Dios. Nakatalaan na gibuhon ngunya na alas 6 nin pagkabanggi, Hulyo 20, ang ulat sa bayan ni Tabaco City Mayor Reynaldo Bragais sa City Plaza. Sigun sa alkalde, ibibida niya ang madarakulang naginibo kan sa iyang administrasyon poon ka nakalihis sa taon kan sa iyang pagtukaw bilang pamayo kan syudad. Pero kaini siya man ang ilalatag niya man ang mga plano niyang gibuhon sa pagpapadagos kan sa iyang pagserbis sagod na matapos ang sa iyang termino. Katakod kaini pinag-anunsyo man ni Vice Alkalde Glenda Bonggao ang magkasiblag na ulat sa bayan kan sanggunian panglungsod kan Tabaco City sa aga, Hulyo 21 kasabay kan gigibuhon na regular na sesyon alas 9 nin pagkaaga sa ECL Legislative Building. May abilabling lokasyon ang lokal na gobyerno kan Legazpi City para sa 67 na mga informal settlers kan Barangay 3 Orosite, Legazpi City na pinagpapahali kan korte matapos ang ipinaluwas na 10 aldaw na notice to vacate kan pribadong daga na sa indang presenteng pinagtitindiran. Sa pakikipaghuron kan DCGB News kay Legazpi City Housing Community Development Head Attorney Rafaela Albor, kaya pang maakomodar kan sadit na espasyo kan resettlement site sa Barangay Bunker 1, Taysan asin humapon ang mga nasabing residentes bilang pag-asigurar man kan socio-demographic profile kan mga ini. Ipapa-assess mo na ang mga persona kan opisina bilang pagsiguro na daisinda na karesibinin anuman na tabang o tenure property hali sa syudad kan Legazpi. Total pipe replacement ang pinakaenot nagigibuhon na lakdang kan Hiraya Water Corporation bilang solusyon sa maluyang bulos ng tubig sa Daraga Albay. Ang Hiraya Water Corporation ang dating prime water daraga nangunyan tag sa diri na ni Lucio Co na nagsisiguro na nin makusog, malinig asin de kalidad na tubig para sa mga residensya kan munisipalidad. Sa entrevista kan DCGB News kay Daraga Mayor Vic Perete, ini naging bunga kan pakikipaghambangan ninda kan Biyernes kay Co
sa Manila kaibahan si BC Alcalde Lav Ruiz asin mga konsihala. Magigiramduman na pinakaenot na problema sa daraga iyo ang water leakage dahilan kan ruluho na mga pipe kan tubig na nag-uurula sa tinampo asin nagkakausa nin maluyang bulos ng tubig sa manibibang parte kan munisipyo. Sa pagkikanasabing lakdang o ang total na pipe replacement, pinagsisiguro na mapapakarahay ang mga tubo kan tubig tanganing maibitaran ang pag-urula kani asin maapautob ang marhay na serbisyo para sa mga ligaspenyo o daragenyo. Aktibong nagpartisipar ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO Bakakay sa Active Shooter Incident Simulation Exercise kan Bakakay PNP sa Bakakay Community College bilang parte kan Oplan Balik Eskwela 2026 kan munisipalidad. Sigun kay Bakakay Mayor Daniel Jose Bombales, ang aktibidad ang mas pinakusog na koordinasyon, komunikasyon asin kahandaan sa pagresponde sa mga emerhensya, partikular na sa mga insidenteng pwedeng mangyari sa laog kan mga eskwelahan. Ginibuman kan MDRRMO an emergency medical response, triage, simulated victim transport as in incident coordination sa nasabing CIMEX. Pinagtawan doon man ni Bombales na ang aktibidad nagserbing oportunidad tangani mabusol ang operational readiness, mapakusog ang pagtatarabangan kan mga ahensya as in mapatibay ang commitment sa pagprotehir kan buhay kan mga estudyante para tukdo as in kan bilog na komunidad. Asin yan mga tugang ang mga detalyes kan mga bareta. Enot ang mga detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Masunod po ang mga detalyes kan bareta sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports sa sinibapa makalihis sa nagkaperang pagirumdom. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kidney Care Time! Ako si Terry. Nung una, talagang mahirap ang kalagayan ko. May problema ang kidney ko at madalas ding mataas ang blood pressure ko. Minsan natatakot ako kasi iniisip ko kung ano pa ang pwedeng mangyari sa katawan ko. Buti na lang may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Ininom ko ito araw-araw at pagkalipas ng ilang buwan, talagang naramdaman ko ang pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko at mas nakakagalaw na ako ng maayos. Maraming salamat sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapang ang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin Longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin
Asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval Asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri-Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Elevate your self-care routine with great finds and bigger savings at the Metro Supermarket Health and Beauty Fair. Happening from July 1 to 31. Enjoy amazing deals with your favorite health, wellness, and personal care essentials. Now with up to 50% off on selected items. And that's not all. Get a free gift with a qualifying purchase. Look good, feel good. Hashtag bold, beautiful you. Per DTI Fair Trade Permit number FTB 258707 series of 2026. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. DZGB News Minded. Sa mga detalyes kan mga barata sa lado nasyonal, makusog na pinahimutikan kan Malacañang ang panag o pahayag ni Senador Alan Peter Cayetano na dai inaprubaran ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang propestong 10,000 pesos na cash assistance para sa mga pamilyang padagos na nagbabangon gikan sa epekto kan COVID-19 pandemic. Sigun kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, daing basehan ang mga aligasyon ni Cayetano asin inakusaran pa ini nin pagibo nin intriga imbis na akuon ang sa diring pagkukulang. Tinawanin doon ni Castro na mapaluwas na an Malacañang nin ebidensya tanganing pahimutikan ang mga pahayag kan senador. Base sa pahayag ni Cayetano, pigrekomendar niyang ipagpadagos ang mga target na distribusyon nin ayuda kan magtukaw sa pwesto si Presidente Marcos kan 2022 alagad pigisabing day inuyunan kan Presidente. Inakusaran man kan senador ang gobyerno na nangunyan sa napigpaluwas ang ayuda matapos na mawaldas o mahabas ang dakulang fundo. Kasabay kan paninindugan kan abogado ni dating House Speaker asin later Representative Martin Romualdez na daing supisyenteng ebidensyang magduduon sa iyang kliyente katakod kan flood control scandal. Sinabi kining handa ang kongresista na hampangonan anuman na kasong pwedeng isaangat kontra sa iya. Inan sinabi ni Attorney Adi Fajardo katakod kan pahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Rimulya na naghahandaan sa iyang opisina para sa pagsaangat nin plunder case laban sa iyang kliyente. Tinawanin doon kay ni na warang partisipasyon si Romualdez gikan sa pagdagama nin pondo sagkod sa implementasyon kan flood control projects kay warang ebidensya na magduduon sa iyang kliyente. Kay baan sa mga nagduon kay Romualdez ang mga dating bodyguard ni dating House Committee on Appropriations asin dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico kung saan sinabi kan mga ini na nagdeliver sindanin male-malet ang kwarta sa dating House Speaker. Siring man sinabi ni Fajardo na bako credible witness ang mga bodyguard niko dahil paburo-bago ang sa indang testimonya. Pero digdi ay napatunayan kan Independent Commission for Infrastructure o ICI na may paninimbagan si Romualdez sa nasabing anomalya na nagkapirang bulan ng inimbestigaran kan nasabing komisyon.
Ipinag-ordena ni PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. o sa Philippine National Police Anti-Cybercrime Group o PNP-ACG na nagtabang o magtabang sa investigasyon sa pagkagadan kan sarong babaeng political vlogger na pinagbabadil sa Caloocan City. Kay badigdian pag-uugid sa mga post as in iba pang content na pigpublikar kan biktima sa iyang social media platform. Apera digdi sinugo naman ni Nartates ang Regional Director kan National Capital Region Police Office o NCRPO na siguruhon ang hararom na investigasyon sa gabos ng mga biktima na sangunyan nagpapabulong sa ospital. Sigon kay Nartates, warang lugar ang bayolensya sa sarong komunidad kung saan minidbid asin pigre-respeto ang katalingkasan sa pamamahayag. Sinabi niyang may man iba-ibang pagtupod asin opinyon ang kada saro alagad mantinong nakatindog ang PNP sa pagprotehir sa mga diretsyo kan namamanuan asin sa pagpapanimbag sa mga imbelto sa krimen. Nagpahayag manin pakidumamay ang PNP sa pamilya asin taga-suporta kan biktima. Tinauan ninduon ni Senator Panfilo Lacson na daipapalapwason ang pigigibong pag-atake ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano sa iyang integridad asin lalabanan niya ini. Sinabi ni Lacson kasabay kan pagbulgar na pigbibilang niya ang mga informante asin testigo na handang magtaon ng impormasyon asin ebidensyang pwedeng makapagpakulong kay Cayetano. My integrity is my first and last line of defense and I will fight to defend it with all my might. Senator Cayetano has crossed the line by attacking it. Pagkakonsidera ni Lacson ang integridad bilang pinakamahalaga niyang yaman. Pinangatamanan asin idinipensa niya ini sobra 5 dekada niyang pagserbi sa nasyon bilang autoridad asin lehislador. Madesisyon nguna na Lunes, Hulyo 20 ang Senate Impeachment Court kung paunrahan ang motion kan prosekusyon na magpaluwas ng subpina para makuha ang bank asin tax record ni Vice President Sara Duterte asin kan sa iyang agom na si Attorney Manasseh Carpio. Sigun sa impeachment court, pag-aadalan nguna kan senator judges ang motion matapos madangog ang lado kan prosekusyon asin depensa. Sa ginibong caucus kan Biyernes, tinukar kan mga senador ang kahagadan kan prosekusyon mantang sinabi ni impeachment court presiding officer Senador Francis Escudero na kaipuan pa ining maugid alagad o dahil sa bako pagabo sa senador nagtapos ng basahon ang mga memorandum na pigsumitir kan ambos lados. Sigon kay Senate Impeachment Court spokesperson Attorney Reginald Tungol, ang mga senador sanaan maatendir sa sesyon ang makakaboto sa motion. Iimbitaran kan Senate Blue Ribbon Committee si Senator Alan Peter Cayetano as in Philippine Television Network General Manager Lino Cayetano sa nakatalaan na pagdangog may kinaaraman sa pigsasabing mga ghost flood control projects sa Taguig City. Sigun kay Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Senator Erwin Tulfo na si Lino Cayetano na nagserbing alkalde kan Taig o Taguig poon 2019 sa 2022 ang naghagad din investigasyon sa mga flood control projects sa syudad na ipinautob poon kan 2022 sa 2025 na nagkakantidad ng 6 bilyones pesos. Enot ng pinahimutikan ni Senator Cayetano ang mga aligasyon na may mga ghost flood control projects sa Taguig. Binatikos man kan Senador Sina Tulfo asin Senator Panfilo Ping Lacson asin kunestyon ang pinaghalian kan sa indang mga yaman na nag-itaas kan 2025. Piglalauman na ipagpapadagos kan Senate Blue Ribbon Committee ang investigasyon sa pigsasabing anomalya sa flood control projects matapos ang State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 27. Posibleng maghigot na naman nin paha ang mga motorista dahil sa nakatalaan na aumento sa presyo nin mga produktong petrolyo sa aga Hulyo 21. Base sa kan pang kinaba na merkado kan petrolyo, piglalauman na maitaas ang presyo ng diesel sa 10 pesos sa good 11 pesos ang kada litro, gasolina na may 3 sa good 4 pesos sa kada litro asin kerosene naman na may 11 sa good 12 pesos kada litro. Pigkonektar ang piglalauman na oil price hike sa nagpapadago sa tensyon sa pagultanan kan Estados Unidos asin Iran. Dahil nigdi na obserbaran ang pagruso kan mga motorista sa mga gasolinahan asin nagpakarga na kan sa inang gasolina asin diesel bago pa man ang piglalauman na dakulang dagdag presyo sa mga produktong petrolyo sa aga. Piglalauman na anunsyo kan Department of Energy o DOE ang opisyal na fuel price adjustment sa masunod na aldaw mantang mantinidong nasa iraroma kan State of National Energy Emergency ang nasyon.
Ipinahayag kan Commission on Elections o COMELEC na mantinidong manual ang gibuhon na Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o BSKE 2026 dahil warang bagong lay na ipinasar para baguhon ang election process o timetable. Sigon kay COMELEC spokesman Attorney John Rex Laujanco, sa ngunyan wala pa silang nare-receiving anuman na lay para ipag-oktaba ang elections o pagbabago kan mga presenteng sistema. Dagdag pa ni Laujanco na padagos ang preparasyon kan COMELEC para sa synchronized BSKE. Sinabi niya ang election period madalagan sa Oktubre 3 sagkod Nobyembre 9, 2028 o 26 mantang ang filing of candidacy o COC nakaschedule sa Setyembre 28 sagkod Oktubre 5. Ang campaign period iyon hali sa Oktubre 22 sagkod Nobyembre 1 asin Nobyembre 2, 2026 ang election day. Nagpagirumdom ang COMELEC sa mga planong kumandidato na ang atab na pangangampanya pigbabawal sa BSKE. Pinatanhidan ni Laujanco na si Isay man na magkampanya bago ang itinaong official campaign period sa BSKE ang mahahampang sa election offense charges. Bareta sa ibang nasyon, pinaimutikan kan gobyerno kan Jordan na nagsusugo inini na evacuation sa international airport as in seaport sa Aqaba matapos sabihon kan imbahada kan Estados Unidos sa Amman na pig-evacuar ang nasabing mga fasilidad dahil sa patakot sa seguridad. Sigon kay Jordanian government spokesman Muhammad Al-Mumani, na daing ipinaluwas sa direktiba ang mga otoridad para evacuate ang mga pasahero asin obrero sa Aqaba Airport asin seaport. Dagdag pa niya na daiman na-identify na anuman na potential threats na posibleng magdalanin peligro sa seguridad. Enot na kaini sinabi kan imbahada kan Amerika na ipinasarado kan mga otoridad ang airport asin seaport sa Jordan dahil sa sarong unspecified threat. Siring man daing nagtao ang imbahada nin kadagdagan na detalye may kinaraman sa nasabing informasyon. Sa lado kan Karawato Sports, pinuunan kan TNT tropang 5G ang sa indang pagdepensa sa corona sa pagi kang panggana maski wara ang nagkapirang key players. Nabringka kan tropang 5G ang kinamadang 36 puntos kan guest team na Macau sa fourth quarter para sa 106-103 na paglusot sa PBA Season 50 Governors Cup sa kawat kasuhapon na ginibo sa Smart Araneta Coliseum. Ipinuste kan PLDT franchise ang 101-83 na bentahe sa natatada na 4 minutos asin 48 segundos sa likod ni na Roger Pogoy asin Ray ng Batak. Halaga daay nagsuko ang Macau asin nakadukot sa score na 103-105 sa pagi ni na import Devondre Perry asin point guard Damian Chongki para sa Macau. Matapos na split ni ng Batak sa ultimong 4.1 segundo para sa 3-point lead kan tropang 5G nakuha ni Gian Panda center Su Cheng Lee all-you ang rebound sabay gapo kan bola gikan sa half court na daay nakalaog sa pagtanog kan final buzzer. Breakthrough! Naimbento kan mga siyentipiko ang pinakaenat na laboratory-grown esophagus o artificial na esophagus na matrayumpong naikaag sa mga urig. Ginamit ini gamit ang espesyal na scaffold na kakorte kan estruktura kan natural na esophagus asin binugtakan nin mga buhay na selula sagod na mabilog ang tisyong kayang maging parte kan hawakan hayop. Matapos ang operasyon, mantinong nagagana ang bioengineered na esophagus asin nagpailing kan mga senyales nin pagrahay asin sa graray na pagbilog nin mga tisyo. Istoryang naiiba! Pinagmidbid ang Vacheron Constantine Berkeley Grand Complication bilang pinakakomplikadong relos na nagibo sa istorya kan kinaabahan dahil sa 63 na individual complications sa watchmaking and complication and anuman na dagdag na features apera sa pagpapahiling nin oras, minuto asin segundo. Nagpuna na sabing proyekto sa reference 57260 kan 2015 sarong pocket watch na ginibo para sa sarong dai nagpamidbid na kolektor. Ang disenyo ang naging basihan tangani mabilog ang Berkeley Grand Complication. Para sa regular na pagpapahiling nin oras, naglalaman ang modelo nin maniwaybang features, aro kan Hebraic Perpetual Calendar o an Moon Phase o Phases and Age of the Moon, Hebrew Year, as in flyback Yom Kippur dates sa Gregorian Calendar. Bida man digdi an alarm torque and alarm power reserve, pati na ang chime, night, silence indicator. Mahiling man sa relos ang retrograde ratrapante seconds para sa chronograph kaini, pati na ang iba pang detalye arog kan power reserve for movement. Flashback!
Ngunyan na aldaw, Hulyo 20 taon 1935, kanamundag si Renato Rene Salud de Villa sa San Juan, Batangas, sarong soldado na naging saro sa pinakamidbid na pamayokan militar sa Pilipinas. Nagtapos siya sa Philippine Military Academy kan taon 1957 asin nagserbiya sa Armed Forces of the Philippines sa laog nin haros 4 na dekada kaibahan ang pagpartisipar sa Philippine Civic Action Group sa Vietnam War. Sa iyang karera, nagserbi si de Villa bilang Chief of Philippine Constabulary, Director General kan Integrated National Police, asin naging ika-18 Chief of Staff kan AFP poon kan 1988 sagod 1991. Saruman siya sa nagbilog kan Special Action Force o SAF, kaibahan si dating Presidente Fidel Ramos kan 1983. Kaibahan man si de Villa sa mga opisyal kan militar na nagsuporta sa EDSA People Power Revolution kan 1986 asin nangyeno sa pagprotehir kan gobyerno laban sa mga pagbalo nin kodita sa ultimong parte kan dekada 1980. Asin yan mga tugangan kabilugan kan mga detalyes kan mga barata na pinagtiripon asin pinagtarabangan na isurat dyan po sa samuyang DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan mga barata, samuyang News Director asin News Manager Sir Mar de la Cruz asin ni Nicole Ann Gloriani. Sa pangaran kan mga nakaibahan mi sa lado teknikal, si Kuya John Napoles asin ang mga on-the-job training hali sa Sorsogon State University, si Joven Engalia asin si Roland Patola. Si Jerome Nico Martinez sa lado kan IT. Kami po ang sa indong naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Angel Mustaza, nagsasabing salamat kan sa indong pag-antabay. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan